Мутлашуусылар яңынан яңы алдау схемаларын уйлап таба, халык һаманда ышана һәм искәртүҙәргә ҡарамаҫтан аҡса юғалтыуҙарын үкенескә ҡаршы дауам итә. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью тапшырыуы студияла Гүзәл Мөхәмәтйәнова. Программабыҙҙың ҡунағы тәү тикшереү ойоштороу идаралығы начальнигы урынбаҫары, полиция полковнигы Рәшиҙә Хәсәнова. Рәшиҙә Әнүәровна, һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Йыл башында мутлашыусыларҙан күпме кеше зыян күргән. Шулай уҡ яңы йыл байрамдары алдынан да алданыусылар һаны байтаҡ ине. Эйе, әлбиттә, менә былтырғы йылды ғына алып әйткәндә 23,800-дән ашу енәйәт эше теркәтелде. Һәм бөтә зыян күргән халыҡ 3 миллиард 700 миллион һумдан ашыу аҡса мутлашыусылар кеҫәһенә күсерде. Ә инде менә яңы йыл байрамдары ваҡытында ғына 20 миллион һум аҡса кешеләр мутлашыусыларҙың ҡулына күсерделәр. Бына ысынлап та мутлашыусылар йылдан йыл яңынан яңы схемалар уйлап табып тора. Халыҡ һаман да ышана мутлашыусыларҙың тоҙағына эләгә. Сәбәп нимәлә? Был сылбырҙы өҙөү мөмкинме? Нисек уйлайһығыҙ? Әлеге көндә күпме генә профилактик эштәр үткәреп тормаһаҡ та, телевидение аша, радио аша бит инде күпме баннерҙар элеүле тора. Бөтә магазиндарҙа, банктарҙа, ҡайҙа ғына ҡарама профилактик эштәр алып барылһа ла, ләкин ул енәйәт эштәре кәмемәй, ә көндән-көн артып бара. Әлеге көндәге менә урлашыу тигән енәйәт эштәре хәҙер икенсе ҡалды инде. Ә менә кибер енәйәтселек көндән-көн артып бара. Аҡса өсөн бөтәһе лә бит инде ныҡ борсолана башлай. Шуға күрә әгәр ҙә инде телефон аша шылтыратып, менә һеҙҙең аҡсағыҙға берәй зыян килә, шулай-былай тип аңлата башлаһалар, кеше әлбиттә ҡурҡыу уяталар кешелә һәм кеше аңламайынса йәһәтерәк улар әйткән эштәрҙе эшләргә тырышалар. Психологик яҡтан баҫым яһайҙар. Психологик яҡтан бик ныҡ әүҙем ҡулланалар психологияны. Әлеге ваҡытта енәйәтселәр нинди яңы ысулдар ҡуллана? Яңы ысулдар тип әйтеп тә булмай инде. Күберәк шул интернет-телефон селтәрҙәре аша һәм инде инвестиция инде шул бер көйө. Тик менә яңы сыҡҡан ысулдарҙан ғына әйтеп киткәндә, элекке менә һинең туғаның ДТП-ға эләккән тигән нейҙәр, алар һирәк осрашып торһалар да, әлеге көндә күберәк инвестицияға һалырға өгөтләйҙәр бит инде халыҡты. Йәһәтерәк бер ниндәй эш эшләмәй генә аҡса эшләүе, эшләргә бөтәһе лә маҡсатланып тора бит инде, үҙегеҙ беләгеҙ. Шуға күрә нисектер уларҙың тоҙағына эләгәләр бит инде. Ысынлап та алдау осраҡтары бик күп. Бер яҡтан психологик яҡтан баҫым яһайҙар мутлашыусылар. Икенсе яҡтан кеше үҙ ризалығы менән аҡсаһын мутлашыусыларға күсерә, аҡсаһын арттырыу ниәте менән инвестицияға һалам тип, һәм әлбиттә улар да алдана. Тимәк, был осраҡтар да йыш. Әлбиттә йыш. Мына яңы йыл байрамында ғына 40 йәшлек бер хатын, Өфө ҡалаһының бер хатыны, интернет селтәрендә бер ир кеше менән таныша ла, бер нисә көн эсендә ул кеше аңлата, менә мин бер ҡайҙа ла эшләмәйем, тик инвестицияға аҡсамды һалдым да дивидендтар менән генә йәшәйем тип, аны ҡыҙыҡһындыра. Әгәр шулай эшләгән килһә, әлбиттә ул белешә, ул хатын аҡсам бар икәнен дә әйтә, бит инде аҡсаһы булғанын да әйтә, һәм ялған брокер менән таныштырған булдырып, ул хатындан 5 миллион һум аҡсаһын күсертәләр. Шул да етмәй, ул хатын банктан 4 миллион кредит барып ала, инде ул аҡсаларҙы күсергәс, әлбиттә, элемтә селтәре өҙөлә. Һәм шулай уҡ енәйәтселәр яһалма интеллект менән, төрлө кешенең тауышы менән дә һөйләшә ала бит инде. Бындай алданыу осраҡтары ла күп күҙәтелә. Ундай алданыу осраҡтары ла бар. Менә яңыраҡ тағы ла бер миҫалды ғына килтереп китәм. Бер эшләгән кешегә инде үҙенең башлығы исеменән шылтыратып, менә хәҙер һиңә ФСБ хеҙмәткәрҙәре шылтырата, һин телефонды ал инде, һөйләш инде, алар нимә ҡушалар, шуны эшлә инде тип аңлата, һәм ул
Уйлап караһаң бит инде ул башлыктың үзенең телефонына үзе шылтыратып кына белешергә була ине бит инде. Юк, ул ысынлап та шулай икән дип ышана һәм икенче төрле мутлашусы әлбиттә аның тодагына эләгә һәм ул инде артабан аныга эштәр куша, нинди эшләрдә эшләргә һәм ул яһәтрәк эшләешенә килгәс инде ул һез миңа менә шулай шылтыраттыгыз, мин шул акча ебәрдем дип әйтә, мин һиңа бит шылтыратмадым дигән. Ысынлап та җитәкчеләрдән дә эштән бик күп шылтыратулар була. Был осракта нисек алданмаска? Был осрактарда ниндәй генә шылтыратулар килһә лә, безнең бөтә теләктәребез үҙегеҙ яңынан ҡабатлап, телефонды һүндерегеҙ дә ҡабатлап үҙегеҙ шылтыратығыҙ шул шылтыратҡан кешегә. Мутлашыусыларҙың тоҙағына күберәк оло йәштәгеләр эләгә дип әйтеүе дөрөҫмө, әллә йәш сикләүе юҡмы? Юҡ, элегерәк менә бер нисә йыл элегерәк әлбиттә күберәк оло кешеләр эләгә торған. Ә хәҙер инде йәш менән сикләү юҡ бөтөнләй. Йәш белгестәр ҙә, уҡытыусылар ҙа, табиптар ҙа, бөтәһе лә хәҙер эләгеп тора. Эшҡыуарҙар менә яңыраҡ ҡына байрам ваҡытында 3 миллион һум эшҡыуар ебәрҙе бит инде. Шундай ваҡыттар күп. Хәҙер йәшкә сикләнеү бөтөнләй юҡ. Мутлашыусыларҙың тағы бер схемаһы, элек булһа улар аҡсаны ниндәйҙер иҫәпкә күсереүҙәрен һораһа, хәҙерге ваҡытта күберәге курьер аша эш итәләр. Шулаймы? Күберәк тип әйтеп булмай инде. Барыбер ул мутлашыуҙар алар бар, алар күп. Такси аша, курьер аша. Курьер аша алар күбеһенсә олораҡ йәштәргә шылтырат, олораҡ йәшле халыҡҡа шылтыраталар. Һәм әлбиттә алар күберәк ышанып баралар бит инде. Кемдәр үҙҙәренең өйөндә аҡса тоталар менә 100 мең, 200 мең аҡса менән. Ә курьерҙар урынына әлбиттә шул мутлашыусыларҙың ҡулына эләккән, интернетта ултырған объявлениялар, иғландарҙы ҡарап ултырған менә легкий заработок тиҙәр бит инде. Менә шул адресҡа улар үҙҙәре бит шунда соглашаться итеп баралар бит инде. Һәм шул адресҡа барып, шул саҡлы аҡсаны алырға кәрәк, йәки менә шул посылканы алырға кәрәк, шундай иҫәпкә аҡса ебәр, күсер, менә 5 меңен или 10 меңен үҙеңә алып ҡал тигән тәҡдимдәр менән мутлашыусылар шылтырата, әлбиттә. Студенттарға йышыраҡ сығаларҙыр. Студенттарға йышыраҡ шылтыраталар, әлбиттә, шуға күрә. Әлбиттә, ундай мутлашыусылар, үҙҙәре курьерҙар, беҙ аларҙы тотоп торабыҙ. Сөнки барыбер алар беҙҙең үҙебеҙҙең халыҡ, уларға ышанып, ләкин әйтеп үткем килә, ул курьер барып шул аҡсаны алып икенсе иҫәпкә күсереп үҙенә аҡса эшләгән икән, барыбер ул енәйәт эше башҡарған тигән әйтем, һәм ысынлап та улар енәйәт яуаплылығына тарттырылалар. Яңыраҡ ҡына менә судта эш үтте, курьерҙы яза алды инде суд аша. Барлык мәғлүмәт саралары мутлашыусыларҙың тоҙағына нисек эләкмәҫкә, уларҙан нисек һаҡланырға, ошо турала даими рәүештә бик күп мәғлүмәт еткерелеп тора халыҡҡа. Профилактик эш ыңғай һөҙөмтә бирә тип әйтә алабыҙмы? Әлбиттә әйтеп була, сөнки барыбер ҡайһы бер кешеләр 10 кешенән береһе генә тыңлаһа ла һәм шул мутлашыусыларҙы телефон аша шылтыратып булһа ла, шул телефонын кире һалһа, ул үҙе бер ярҙам бит инде, үҙенең аҡсаһын алып ҡалырға. Шунан һуң күп кенә менә банк хеҙмәткәрҙәре, аларға бит килгән кеше, кредит алырға килгән кеше, алар аңлатһалар, әлбиттә ул уйланып ҡала һәм ул алырға тигән аҡсаны алмай кире китә бит инде. Полицияға хеҙмәткәрҙәренә барырға кәрәк, әйтергә кәрәк тигән, ундай ғаризалар менән килгән кешеләр дә беҙҙең әүҙем генә. Шуға күрә мин уйлайым, профилактик эше бик ныҡ ярҙам күрһәтәләр тип. Сөнки барыбер менә беҙ хәҙер эшҡыуарҙар, бөтә предприятиеларға йөрөйбөҙ бит инде, аңлатабыҙ бөтә кешеләргә нисек ундай мутлашыусыларҙың тоҙағына эләкмәҫ өсөн. Тыңлаған кешеләр күп, һорауҙар да күп бирәләр. Шуға күрә мин уйлайым, барыбер ниндәйҙер ярҙамы тейәлер тип. Ҡайһы ваҡытта бына һөйләшкән ваҡытта ла әйтәләр бит инде, бына миңә шул шылтыратты, миңә был шылтыратты, мин бына телефонды һалдым да ҡуйҙым. Йәиһә
һәм ана мин таныш полиция хезмәткәренә шылтыратып белештем, тип банкка шылтыраттым, тип алар үзләренең коллектив эсендә ул тараталар һәм әлбиттә ул зур ярдәм. Мәктәптәргә профилактик саралар белән бараһығыҙмы? Әлбиттә, мәктәптәргә лә йөрөбөз, бөтә уҡыу йорттарында. Ниндәй генә коллективтар булмаһын, беҙҙең полицияның төп маҡсаты профилактика. Шуға күрә беҙ ҡайҙарҙа ғына йөрөмәйбеҙ, ҡайҙарҙа ғына ниндәй генә 3 кеше булһа ла, 100 кеше булһа ла, беҙ бөтә совещаниялар, собраниялар үткәреп торабыҙ. Ә инде менә балаларға әйткәндә, менә минең әйтеп үткем килә, балалар әлбиттә ата-әсәләр кискә йоҡтар алдынан, балалар бит интернетта ултыра, нимә менән шөғөлләнә ул, ниндәй уйындар уйнайҙар, әлбиттә шуны ҡарап Кемдәр менән аралаша? Кемдәр менән аралаша, сөнки ҡайһы ваҡытта шул уйын ваҡытында ла мутлашыусылар шул балаларға өндәшеп, менә шул хаҡты, шул ниндәйҙер менә аҡсаны күсерергә ҡушалар, менә ата-әсәләренең аҡсаларын күсергән осраҡтарҙа бик күп. Хәҙер шул телефон алай алаңмы? Алам, тибит инде бала бер нәмә лә аңламайынса. Менә шул телефонын алалар да, менә хәҙер код килә, шул кодтың номерын әйтеп бирәләр, һәм ата-әсәһе уянғансы телефондан, әлбиттә аның картаһынан бер нисә мең аҡса, күпме аҡсаһы бар, алар алып урларға мөмкинселектәре бар. Шуға күрә балаларҙы ла бик ныҡ ҡара балаларҙы аңлатып торырға кәрәк. Һәр ваҡыт уяу булырға кәрәк, һәм балаларына аңлатыу эштәре алып барыу бик мөһим. Рәшиҙә Әнүәровна, әйҙәгеҙ тағы ла бер тапҡыр тамашасыларҙың иҫтәренә төшөрөп үтәйек. Нимәгә иғтибар итергә кәрәк? Дөрөҫөн генә әйтеп киткәндә, беҙ барыбыҙ ҙа яңлышабыҙ. Шулай бит. Телефондан, төрлө номерҙарҙан, төрлө телефон һандарынан беҙгә шылтыратыуҙар килә. Шылтыратыуҙар, әгәр ҙә инде ул таныш булмаған икән, бик үк кәрәк, ул шылтыратыуҙы көтмәйегеҙ икән, бөтөнләй алмаҫҡа кәрәк. Ул шылтыратыуҙы. Әгәр ҙә инде ул шылтыратыуҙы алһағыҙ, ашығыс, бер ниндәй ҙә эш эшләргә кәрәкмәй. Әҙерәк уйланып алырға кәрәк. Туған тыумасаларығыҙға шылтыратырға. Кәрәк икән шылтыратып белешергә кәрәк. Һәм бит төрлө ваҡыттар була, менә диспансеризация тип тә шылтыраталар бит инде. Менә һеҙҙең диспансеризацияға ваҡыт еткән, әйҙәгеҙ һеҙҙе очередҡа яҙҙырабыҙ тип тә шылтыратып, менә хәҙер һеҙгә госуслуганан код килә тип тә әйтәләр бит. Шул кодты әйтеп бирегеҙ. Бер ваҡытта ла шуның кеүек үҙегеҙҙең код, ниндәй генә СМС-сообщение менән код килә икән, аны әйтергә ярамай. Үҙегеҙҙең банка картаһының артындағы СВС кодтарын тоже бер кемгә лә өндәшергә ярамай. Һәм дә инде әйтеп үткем килә, әгәр дә ниндәйҙер шикләнес тыуған икән, полиция хеҙмәткәрҙәренә, банк хеҙмәткәрҙәренә мөһим шылтыратырға кәрәк. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Программабыҙҙың ҡунағы тәү тикшереү ойоштороу идаралығы начальнигы урынбаҫары, полиция полковнигы Рәшиҙә Хәсәнова менән әңгәмәләштек. Иғтибарлы булығыҙ, үҙегеҙҙе һәм яҡындарығыҙҙы һаҡлағыҙ.